Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ паллӑ, анчах вӑхӑтлӑх тивӗҫсене пурнӑҫлаканни. Кану кунӗсем лӑпкӑ иртмерӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 6-мӗшӗнче тӗп хулари пушар пӗр ҫын пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татнӑ. 5 ҫын сыватмӑшра сипленет. Ват ҫын пекех шур сухаллӑ, качака пек мӑйракаллӑ, ури вӑрӑм, куҫӗ чармак. Арҫури поэма ҫырӑннӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Кану кунӗсем лӑпкӑ иртмерӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Чӑваш Ен тӗп хулинче ирхине вут-ҫулӑм тухнӑ. Шупашкарти 9-мӗш пилӗк ҫуллӑх проспектӗнче 9 хутлӑ ҫуртра хӗрлӗ автан ташланӑ. Пушар пӗр ҫын пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татнӑ. Медицина пулӑшӑвӗпе 7 ҫынна тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен 5-шне халӗ сыватмӑшра сиплеҫҫӗ. Ку йышра 2 ача. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн сыватмӑшӗн пӳлӗмӗнче 2 хӗрарӑм. Хӑйсем лӑпкӑ пулсан та чунӗнче вӗсен ҫил-тӑвӑл алхасать тейӗн. Ӗнерхи кун вӗсемшӗн тӗлӗкре евӗрех. Эпир ҫывӑрнӑ пулнӑ, питӗ кӑшкӑраҫҫӗ, шаккаҫҫӗ. Шакканӑ кӑшкӑрнӑран вӑранса карӑм. Вӑранса карӑм та тӗтӗм кӗрет пӳрте. Тӗтӗм невозможно сывлама. Форточка укашка уҫса ятӑм, укашкинчен пӳрте кӗрет. Укашки уҫмалла мар пулнӑ тете пире пӗлмерӗмӗр сывлама. Вот ҫавӑнтан питӗ хытӑ хӑрарӑмӑр. Аран антӑм эпӗ, мӗнсем пожарниксем алӑран тытса антарчӗҫ, ҫӑлтӑратнӑ те ҫӑлтӑрап. Пуҫ-ҫурӑм тӑрӑх шыв юхать, анчах йӗп-йӗпе пулса скорый помощи ҫакӑн пек килтӗмӗр. Спасибо вӗсене килсе ҫакӑнта илсе килнӗшӗн. Халӗ кинемей хӑйне аванрах туять. Юн пусӑмӗ аптӑратать ӑна. Сыватмӑшра унпа пӗрле 3 ҫын сипленет. Вӗсене пурне те ҫӗрӗм тивнӗ 2 хӗрарӑм, пӗр арҫын. Вӗсен пурнӑҫне халӗ нимӗн те хӑрушлӑх та ҫук. Вӗсене эпир сиплетпӗр, ҫывӑх вӑхӑтра больницӑран кӑларатпӑр. Пушарта шар курнӑ 2 тӗпренчӗке вара республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче сиплеҫҫӗ. Врачсемпе пӑхнӑ. Врачӗсем пӑхса средней степени тяжести тесе пӑхнӑ ачан состоянисене. Вӗсене кирлӗ лечени веҫех панӑ. Тата Мускаври врачсемпе консультаци панӑ. Мускаври врачсем пире веҫех тӗрӗсех лечить тӑватӑр тесе хут ярса панӑ. Паянлӑха икӗ ачи те вӗсем стабильный. Вӗсен пурнӑҫӗ валли паянлӑха нимле хӑрушлӑх та ҫукка. Вут-ҫулӑмпа кӗрешме 30 ытла ҫӑлавҫӑ хутшӑннӑ, 11 техникӑна явӑҫтарнӑ. Пушарта 22 ҫынна эвакуациленӗ. 8-мӗш хутри 2 пӳлӗмлӗ хваттерте хӗрлӗ автан ташланин сӑлтавне халӗ тӗпчеҫҫӗ. Савӑнмалӑх та, мухтанмалӑх та пур. Чӑваш Ен ҫулсерен ӳсет, пысӑк кӑтартупа палӑрать. Ытти региона вӑйлӑланма тӗслӗх парать. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗнче Мускавра Пӗтӗм тӗнчери Раҫҫей курав форум уҫӑлчӗ. Унта тӗрлӗ лапам ӗҫлет. Чи кӑсӑклисенчен пӗри вара чӑвашсем пуҫарнӑ Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине тума ҫӗршыври 260 ытла тӗрӗҫ хутшӑннӑ. Вӗсем хӑйсен тӑрӑхне эрешленӗ. Хатӗр ӗҫсене пухса вара Чӑваш Ен ӑстисем Раҫҫей карттине тунӑ. Халӗ вӑл Чӑваш наци музейӗнче чи хаклӑ та паха экспонатсенчен пӗри шутланать. Унпа кашниех паллашма васкать. Мускаври курав форумра та вӑл пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Унсӑр пуҫне тӗрленӗ Раҫҫей пӗтӗмӗшле шӑпа ҫӗпписем электронлӑ кӗнекепе паллаштарчӗҫ унта. Паллӑ уявпа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та онлайн ҫыхӑнӑва тухса куракансене саламларӗ. Форумра республика лапамӗ ӗҫлет. Вӑл региона туллин уҫса парать, Чӑваш Енпе ыттисене паллаштарать. Сӑмахран, куракансем VR-куҫлӑх тӑхӑнса республикӑри паллӑ вырӑнсене ҫитсе килме те пултараҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑн экспозицисенче курма пулать пирӗн традицисене, пирӗн культурӑна. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республики паян мӗнпе пурӑнать, мӗнле ҫӗнӗ технологисем тӗрлӗ отрасльсенче пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Пирӗн республикӑн площадкисене кӗрсессӗн кашни Чӑваш Республикине ҫинчен хӑйсен регионне илсе кайма пултарать. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн хӑнасене пирӗн патне фестивале килнӗ картӑсене парнелеме хатӗр. Пирӗн экспозици питӗ пуян, питӗ вӑйлӑ. Пӗтӗм хамӑрӑн ҫитӗнӳсене кунта курма пулать. Пирӗн чӑваш халӑхӗпе мухтанма май пур. Электронлӑ кӗнекене халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗн 75-мӗш павильонӗнче курма пулать. Ҫак вырӑна шыраса тупма йывӑрах мар. Мӗншӗн тесен темиҫе метр ҫӳллӗш ларакан, аякранах курӑнакан тухья хӑех Чӑваш Ен лапамне чӗнӗ. Пӗтӗм тӗнчери Раҫҫей куравра ҫӗршыври 89 регионӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе, культура уйрӑмлӑхӗсемпе, экономикӑри ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма май пур. Вӑл 2024-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗчченех ӗҫлӗ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене малашне Денис Спирин пурнӑҫласа пырӗ. Кун пирки Шупашкар хулин депутатсен пухӑвӗнче халӑх шаннӑ ҫынсем йышӑну турӗҫ. Хула пуҫлӑхӗн тилхепине Денис Спирин конкурс ирттериччен тытать. Конкурс хыҫҫӑн хулан пӗр пуҫлӑх пулӗ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ пулнӑ Евгений Кадышев вара Шупашкарти депутатсен пухӑвӗн председателӗнче ӗҫлӗ. Чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче ҫӗршывӗпех халӑх пӗрлӗхӗн кунне паллӑ турӗҫ. Яланхиллех вӑл тӗрлӗ ӗҫ-пуҫпа пуян пулчӗ. Ӑна халалласа Шупашкарти туслӑх ҫуртӗнче «Халӑх нумай, тӑван ҫӗршыв пӗрре» ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Тӗп хуламӑрти туслӑх ҫуртӗнче халӑх хӗвӗшет. Чӑваш, тутар, мари, таджик, казах пурте пӗр ҫемьери пек кунта. Кашни халӑх хӑйсен тумтирӗсен куравне те йӗркеленӗ. Ҫавра сӗтел кӑмӑллӑ лару-тӑрура иртрӗ. Кирек хӑш ӗмӗрти йывӑрлӑха аса илсен, ҫӗршыв хӑрушлӑха лексен пӗтӗм халӑх кар тӑрса ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Кунӑн пӗлтерӗшӗ паян кун та питӗ пысӑк, палӑртрӗҫ ҫавра сӗтеле пухӑннисем. Шӑпах пӗр-пӗрне ӑнланса, ал парса пулӑшса пырсан ҫеҫ килӗшӳ хуҫаланӗ. Ҫакна тӗрлӗ халӑх пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӗсем нумай ҫул Чӑваш Енре хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ, ҫӗршывшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Аталанма пур май та ҫителӗклӗ теҫҫӗ. Пирӗн группӑра та ют ҫӗршывран килнӗ студентсем пур. Вӗсемпе эпир питӗ туслӑ вӗренетпӗр, калаҫатпӑр, вырӑсла пӗлеҫҫӗ лайӑх. Вот пӗрле пулӑшса вӗсене эпир тоже пӗрле вӗренсе пулӑшатпӑр. Вӗсем хушшинче ман юлташсем те пур. Питӗ лайӑх, пӗрле вӗренетпӗр. Амирджон Мирбабоев Чӑваш Енре 6-мӗш ҫул пурӑнать. Вӑл хӑйӗн суйлавне тунӑ ӗнтӗ. Пуласлӑхне кунтах курать каччӑ. Я приехал из Таджикистана. Здесь я работаю, учусь. Сюда приехал не понаслышке. Здесь комфортно жить, приятно жить. У меня здесь очень много друзей из разных народов, из разных стран. Уявра тӗрлӗ халӑх пултарулӑхне курса киленме май пулчӗ. Таджиксен ташши е тутарсен юрри кашнинех тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан 128 халӑх пӗр-пӗриншӗн тӗрев. Пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, аталанаҫҫӗ, уявсенче те пӗрле савӑнаҫҫӗ. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре наци театрӗсен тӗнче шайӗнчи фестивальне йӗркелӗҫ. Ҫак йышӑнӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура ырларӗҫ. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме Сеспель фест тата Чӗкеҫ фестивальсене пӗрлештерни май парӗ. Килӗшӗве регион ертӳҫи Олег Николаев ҫитес вӑхӑтра алӑ пусмалла. Тӗнче шайӗнчи фестивале малашне 2 ҫулта пӗрре ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ӑна 2 енпе йӗркелӗҫ. Драма театрӗсем аслӑраххисем валли, ҫамрӑксен театрӗсем вара ҫитӗнекен ӑру валли. Фестивале Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи театрсенче ҫеҫ мар, муниципалитетсенче те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ку енӗпе Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестивале йӗркеленӗ тӗслӗх те лайӑх пулӑшӗ. Программӑра ӑсталӑх лаҫҫисем те, паллӑ ҫынсемпе тӗлпулусем те пулӗҫ. Вӗсенче шкул ачисемпе студентсем те хутшӑнма пултарӗҫ. Сӑмах май, ҫитӗнекен ӑрӑва театр тӗнчине явӑҫтарас тесе Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче те сахал мар ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Вера Кузьминана халалланӑ пултарулӑх форумӗ. Эпир ӑна 3 юхӑмпа ирттеретпӗр. Пӗрремӗшӗнче вӑл сӑвӑ каласа, сӑмах каласа, чӑваш сӑмахне каласа ҫӗнтересси. Иккӗмӗш юхӑм вӑл сочинени ҫырасси. Вера Кузьмина ҫинчен темӗн те ҫырма пулать. Виҫҫӗмӗш юхӑм ӗнтӗ вӑл викторина. Ун ҫинчен, ун пурнӑҫӗн ҫинчен, ун пулӑмӗ пурӑннӑ чухнехи пулӑмӗсем ҫинчен тата театр ӗҫӗ ҫинчен. Эпир пӗтӗмлетӳ ӗҫне ноябрӗн 10-мӗшӗнче тӑватпӑр. Фестиваль анлӑ та тӗрлӗ енлӗ иртекен, нумай ҫынна хӑй ытамне илекен мероприятисенчен пӗри пулӗ. Вӑл ача-пӑча тата наци театрӗсен аудиторине ӳстерме те пулӑшмалла, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ачасен ӑсталӑхне туптама Чӑваш Енри пӗлӳ ҫурчӗсенче шкул театрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренекенсене хавхалантарма республикӑра конкурссем йӗркелени пулӑшать. Ҫавӑн пекех театр ҫӑлкуҫне тарӑнлатма витӗм кӳрет. Нумаях пулмасть Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа йӗркеленӗ шкул театрӗсен «Асам премӗш» фестивалӗ вӑй илнӗччӗ. Республика тапхӑрне тухнисем Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче тупӑшрӗҫ. Юмахри йӑва е Макдональдсри фастфуд. Ленинград ачисем хӑйсен ашшӗ-амӑшне кӗтсе илеҫҫӗ-ши? Кам мӗнпе тӗлӗнтерчӗ? Пӗрисем куракансене култарчӗҫ пулсан, теприсем куҫҫуль юхтарчӗҫ. Фестивальте хутшӑнакансенчен пултарулӑх тапса тӑрать. Вӗсем сцена ҫинче выляма хӑйсем кӑмӑл туни туйӑнать, палӑртрӗҫ тӳресем. Ҫакӑ ачасен питӗнче те палӑрать. Пирӗн театр кружокӗ пӗчӗк актер ҫулталӑк ӗҫлет. Эпир ҫакӑн пекех конкурссенче хутшӑнса малти вырӑнсене илетпӗр. Эпӗ спектакльте воспитательница рольне вылятӑп. Пирӗн кӳршӗ ялта ача ҫурчӗ пулнӑ. Унта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Языкова Зинаида директор пулнӑ. Унта Ленинград ачисене ҫав ҫурта илсе килнӗ. Эпӗ кунта килнӗшӗн питӗ хавас. Шутлатӑп та, эпир кунта пӗрремӗш вырӑн илетпӗр. Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче ҫамрӑк артистсен пуласлӑхӗ пысӑк пулнине куракансенчен кашниех ӑнланчӗ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Кивӗ Чукал пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекенсем ҫӑрттан хушнипе спектакльпе тӗлӗнтерчӗҫ. Елчӗк округӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва шкулӗнче ӑс пухакансем хальхилле ҫырнӑ йӑва хайлавпа савӑнтарчӗҫ. Комсомольски тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнче вӗренекенсем вара «Астӑвӑм пурӑнать» патриотла кӑтартупа ҫынсен чунри хӗлхесене хускатрӗҫ. Ачасен пултарулӑх ҫулне уҫса пырассинче вӗрентекенсен тӳпи те пысӑк. Спектаклӗн сценарине пӗрремӗш хут вуласа тухнӑ хыҫҫӑн куҫҫульленнине халь те манса каймастӑп. Паян та ачасем, хамӑн ачасем выступать тунине, ну, спектакль лартса лартнӑ вӑхӑтра паян та хам тӑрӑх сивӗ чупса иртсе кайрӗ. Хама та питӗ кӑмӑла каять, ачасем те питӗ ҫав вӑрҫӑ темине тӑрӑшса уҫса парас тесе выляҫҫӗ. Фестивальте ӑмӑртрӗҫ кӑна мар, тӳресем ачасемпе ӑсталӑх лачи ирттерчӗҫ, артист ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсене каласа кӑтартрӗҫ, кирлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Асам фестивалӗн пӗтӗмлетӗвӗсене телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗн вӗҫӗнче палӑртӗҫ. Татьяна Матросова, Екатерина Янгалакова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Финал тапхӑрне тухнисем ҫак кунсенче Шупашкарти вырӑс драма театрӗнче те пухӑнчӗҫ. Кунта Ҫӗрпӳсемпе Канашсем спектакль кӑтартрӗҫ. Осколок у него был, тяжелый такой, железный, с острыми краями. Только это совсем не тот осколок, от которого погиб отец Вовки. И Вовкина мать умерла просто от болезни. Вырӑс драма театрӗн сцени ҫинче Ҫӗрпӳ хулинчи иккӗмӗш шкул ачисем. Вӗсем иртнӗ вӑхӑта таврӑнса ҫул ҫӳреҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑлӑха тӑрса юлнӑ ачасен сӑнарӗсене калӑплаҫҫӗ. Театр мана питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен эпӗ питӗ юрататӑп сцена ҫинче выляма. 9-мӗш класс пӗтерсен эп пӗлеп ӑҫта каймалла, артист специальностьне илетӗп. Ҫӗрпӳ хулинчи иккӗмӗш шкулта ӑсталӑхсен калейдоскопӗ театр студийӗ ӗҫлет. Вӑл ҫулталӑк каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ. Ҫак пӗчӗк тапхӑрта та ачасем артист ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хывма ӗлкӗрнӗ. Канаш хулинчи 5-мӗш шкулта вӗренекенсем те финал тапхӑрне тухнӑ. Вырӑс драма театрне артистсем хӑйсем анчах килмен, пӗрле вӗсем пысӑк йыш илсе пынӑ. Юрӑҫсемпе ташӑҫӑсем, тӗрлӗ музыка хатӗрӗпе калакансем, ал ӑстисен ӗҫӗсем фестивалӗн юлашки тапхӑрне илем кӳреҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакансем театр вешалкӑран пуҫланать текен каларӑша та лайӑх ӑнланма тытӑннӑ. Сцена ҫине тухиччен чӑн-чӑн актерӑн хӑй вылякан сӑнарӑн кӑмӑл-туйӑмне ӑнланмалла. Канаш хулинчи 5-мӗш шкулта вӗренекенсем те ҫакна чухлаҫҫӗ. Фестивале вӗсем Михаил Зощенко калавӗсем тӑрӑх лартнӑ «Больные» спектакльпе хутшӑнаҫҫӗ. Эпир 2 уйӑх хатӗрлентӗмӗр, йывӑр пулмарӗ. Вылянӑ чухне эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ман шутпа, ҫаксен фестивальсем ҫынсене пухма пулӑшаҫҫӗ. Канаш ачисен пултарулӑхӗпе Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров та савӑнчӗ. 90-мӗш ҫулсенче шкул театрӗ манӑҫма тытӑнчӗ. Ҫавӑнпа та ӑна ҫӗнӗрен пуҫарса аталантарас шухӑш вӑхӑтлӑ йышӑну, палӑртрӗ вӑл. Аса илтеретпӗр, «Асам» фестивале пуҫараканӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн муниципалитет тапхӑрне кӑҫал 400 ытла ача-пӑча студине ҫӳрекен 5 000 яхӑн ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне хальхинче камсем лекме тивӗҫӗҫ? Ҫак ыйту хуравне тӳресем финал тапхӑрӗ вӗҫленсен раштав уйӑхӗнче пӗлтерӗҫ. Юлия Адюкова, Анна Сунтовская, Игорь Зверев, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Хӗвел ансан хӗветӗр, эсир ӑна пӗлетӗр. Хӗвне ҫӑкӑр чикрӗ те, лаша кӳлсе ларчӗ те тухрӗ кайрӗ вӑрмана хӑрӑк турат пуҫтарма. Ҫак йӗркесене чӑвашсенчен нумайӑшӗ пӗлет. Арҫури авторӗ Михаил Федоров ҫуралнӑранпа 175 ҫул, баллада кун ҫути куртӑранпа 115 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче «Прешкелсем. Поэзири мифсем тата легендӑсем» документлӑ илемлӗ курав уҫӑлчӗ. Халӑха кӑтартма тӑратнӑ ҫӗнӗ ӗҫсене Чӑваш Енри культура министерстви пулӑшнипе Олег Улангин ӳнерҫӗ хатӗрленӗ. Зала кӗрсенех хӑвна вӑрманти пек туятӑн. Чӑвашсен арҫурине пысӑк вырӑн уйӑрнӑ. Михаил Федоровӑн паллӑ хайлавӗ ку. Кунта Михаил Федоровпа ҫыхӑннӑ архив материалӗсене курма пулать. Пӗрремӗш хут пичетленсе тухнӑ кӗнекесене курма пулать ҫав шутрах. Ҫак куравра тутар, ҫармӑс художникӗсен ӗҫӗсене те кӑтартатпӑр. Ҫавӑн пекех хамӑрӑн чӑваш художникӗсен ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Чӑвашсен паллӑ сӑвӑҫин Михаил Федоровичӑн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен те куравра пӗлме пулать. Документсемпе пуян кӗтесре нумай ҫӗннине йӗркеленӗ. Уява килекенсен аса илӗвӗсем те паха. Вӑл вилнӗ хыҫҫӑн ҫуралнӑ хӗрӗ пурӑнатчӗ. 1976 ҫулта Йошкар-Олара хӗрне курса фотосем илсе килтӗм. Ну, хӑй аса илмен те, анчах та ун ҫемйи пирки асаилӳсем, ыттисем ҫырса хӑварнисем пур. Вӑл Йошкар-Олара пурӑннӑ, унта вилнӗ, вилнӗ вырӑнӗ пур, мана кӑтартрӗҫ. Унта лартнӑ халь, палӑк лартнӑ. Питӗ лайӑх асӑнас пулать, 175 ҫул вӑл питӗ литература пуҫӗнче тӑракан ҫыншӑн. Унӑн вӗт арҫури 10 ытла вариант упранса юлнӑ. Гуманитари институтӗнче халь те выртаҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗ вариантсем. Нумай хайлав ҫырнӑ Михаил Федоров, анчах унӑн арҫурийӗ вилӗмсӗр. Ват ҫын пекех шур сухаллӑ, качака пек мӑйракаллӑ, ури вӑрӑм, куҫӗ чармак, чун куравра нумай. Чӑваш арҫурийӗпе юнашарах Пак, Шурале, Верява, Мецхине, Тӑркылтыш тата ыттине те курма пулать. Коми, тутар, чӑваш, мари ӳнерҫисен ӗҫӗсем тыткӑнлаҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑх поэзийӗпе паллаштаракан курав наци вулавӑшӗнче 217-мӗш пӳлӗмре пуш уйӑхӗн вӗҫӗчченех ӗҫлет. Михаил Федоров пултарулӑхӗ ҫинчен тӳлевсӗрех пӗлме пулать. Алина Сусметова, Сергей Качинский, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Волжский суту-илӳпе кану центрӗ 10 ҫул тултарчӗ. Ку тапхӑрта вӑл нумай ҫыншӑн япала туянмалли, ҫемьепе канмалли юратнӑ лапам пулса тӑчӗ. Хальхинче те кунта халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Аслисем валли те, кӗҫӗннисем валли те уяв хатӗрленӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Ҫынсен савӑнӑҫӗ, ачасен йӑл кулли, юрӑ-ташӑ, вӑйӑсем. Юбилей уявӗнче Волжский суту-илӳпе кану центрӗнче кунӗпех тӗрлӗ лапам ӗҫлерӗ. Парнесем выляттарни, конкурссем ирттерни кунта килнисен асӗнче яланлӑхах юлӗ. Эпир ку кинотеатр уҫӑлнӑранпах кунта ҫӳретпӗр. Канма тӑвансемпе, юлташсемпе, ачасемпе питӗ кӑмӑллӑ кунта килсе ҫӳремешкӗн. Ӗҫлекенсем питӗ Вашаватлӑ кӑмӑлӑн кӗтсе илеҫҫӗ, настроени кӗртсе яраҫҫӗ. Эпир вара настроенипех киле каятпӑр. Тата малалла та кун пек уявсем туса паччӑр пире. Администрацисем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, лайӑх уявсем туса параҫҫӗ. Тӑрӑшуллӑ та маттур ӗҫченсене те чысларӗҫ. Вӗсем кунран-кун ҫак вырӑн аталанса, чечекленсе пытӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, Галина Нарзаева кунта суту-илӳ центрӗ уҫӑлнӑранпах вӑй хурать. Ӗҫ савӑнӑҫ кӳнине палӑртать хӗрарӑм. Мана кунта ӗҫлеме питӗ килӗшет. Директорӗ те лайӑх, администраторӗсем те лайӑх, питӗ килӗшеҫҫӗ. Ӗҫе ҫӳреме те мана питӗ ҫывӑх. Паян ҫакӑн пек праҫник пынӑшӑн эпӗ питӗ хытӑ савӑнатӑп. Эпӗ мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта кашни кун ӗҫе ҫӳретӗп савӑнса. Пултарулӑх ушкӑнӗсемпе артистсемпе пӗрлех пурте паллакан сӑнарсем пулчӗҫ уявра. Гарри Поттер, Чебурашкӑпа Шапокляк килсе кайрӗҫ хӑнана. Чӑн-чӑн юмах тӗнчи тейӗн. Тӗрлӗ акципе япалана туяннӑ чух йӳнетсе пани вара хӑнасемшӗн парне пулчӗ. Ҫак уйӑхра кашни вырсарни кун уявсем иртсе пыраҫҫӗ. Эпир сире пурне те чӗнетпӗр. Волжский суту-илӳпе кану центрӗ ҫумӗнче тутлӑ та техӗмлӗ пицца хатӗрлекен лапам уҫӑлчӗ. Халӗ кунта пӗҫернӗ апата хӑвӑрпа пӗрле илсе кайса ҫывӑх ҫынсене сӑйлама май пур. Тӗп хуламӑрти суту-илӳпе кану центрӗ пӗтӗм кӑмӑл тӑвакана уява йыхравлать. Чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче кунта япаласене йӳнӗ хакпа туянма май пулӗ. 19-мӗшӗнче ҫӗнӗ радиопа уяв малалла тӑсӑлӗ. 26-мӗшӗнче вара Шупашкарти блогерсемпе тӗл пулу иртӗ. Анастасия Сидорова, Сергей Качинский, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.